Bubagrani bisi 45 achaimani salno rwgwi Khumulwngni Kherengbar sakhamnogo Tipra Motha tei TWF ni twi dulung bai cake rajakha tei sakhamnogo sak hamya naijagwi tongnai lukurokno chamung bakjakha. Bubagrani bisi 45 achaimani salno rwgwi Khumulwngni Kherengbar sakhamnogo Tipra Motha TWF ni twi dulmung bai cake rajakha tei sakhamnogo sak hamya naijagwi tongnairokno kwtwi tei chamung bwthairok yapharkha. Kotor tei hohom dodom khai Bubagrani achaimani sal palai lukurokni samo tongwi lukukha phurma tei lukurokni kaham hamya swngmungni bisingtwi Bubagrani achaimani sal palaijakha. O salo TTAADC ni MDC Ganesh Debbarma, MLA Swapna Debbarma no khobwi kubuni adong songbo tongbaikha. Dadani birthday, 45 bosor wngkha. Ni bihikno phol, kosa phano salo, omo bubagra simi phol dang kha. TWF ni, TWF Tipra Motha, YTF Joy Khumulwng Branch Committee. Tini 45 bosor wngkha bubagrani sak hamya. Chwng tini chini Maharaja, first Raja, Maharaj Kishore achaima sal 45tomo. Aboni bagwi chwng norokno chamung bakgo. O sase kaham nugo bono bazar o. Tini chini Maharaja Kishore, last Raja, bini 45 bosor tini bai. Aboni bagwi bini upolokhe chwng palai laiwi. Hambai. Record room, joto record room ta. Yang khasu khe in charge, local medical superintendent kata. Bubagrano sini nablana chini rajano, bini achaimani sal tini. Aboni bagwi chini tini phol bagwi TWF bo. Bangwi bachadi, bachadi, bubagrano bo nini bukhuk bai sadi, ayuk logi chwng. Mo chini Maharaja Pradyot Kishore Debbarma bini birthday ni bagwi chwng bini achaimani sal ta. Chwng bini pholo bai to hospital o bubagrani bagwi do. Bubagra. Chwng oro tini belai khe khatung khatung bisingtwi chwng tongthokmani. Chini bwskango chwng oro tabuk nukha na chwng oro chini kaisa Tipra Mothani colour kaisa chwng oro cake swnamlaijak. Tamni o cake hwnkha khe chwng tini je 45 year ni chini pai thangkha chini bubagra ta 46 o yapri rwi tongo. Boni bisingtwino chwng tini khatung khaja khe bini achaima salno palaiwi chwng oro Khumulwng sub zonal tai Belbari sub zonal miliwi chwng oro coordination mililaiwi chwng oro sapai obhijan tai hospital chini je chamung, tamo hwnwi abo khumbo thai pholno aborok baglai tongo. Baglaimani pore no chwng tabuk oro chini Khumulwng party office o chwng cake ralainani bini tongo. Aboni bagwi jotto leader rokno khoroksa khoroksa ang belai jotto no chwng bai baksa kwrwngwi, chwng je chini o cake rasaini manjakma bagwi bubagrani je achaima salno khatung khaja khe chwng khlainai palnai tongwi chwng tabuk cake ralainai, abo bagwi jotono no hambai rwi chini bubagra omo hai khe bini chwng kuchuk sak hinwi jotono no kaisa khulumung yaphari ani kisa kok samung swkma hambai. Bubagra ayuk lokthung, ayuk lokthung. Bubagra ayuk lokthung, ayuk lokthung, ayuk lokthung. Bubagra ayuk lokthung. Bubagra ki jai! Bubagra ki jai! Hambai. Chwng tini chini Khumulwng coordination committee khamani jagao duita sub zone khopjago, oro Khumulwng sub zonal tei Belbari sub zonal. Oboni bisingtwi chwng oro sapai obhijan obo hai khlaimani pore bo chwng biching oro Kherengbar hospital o je patient tongnai, rogi tongnai borokno chwng kisa chamung baklaikha. Tamni bagwi o sapai obhijan tei chamung bak hwnkha khe chini tabukni bortoman je chini last raja, 186 number raja, je Maharaj Pradyot Kishore Debbarma bini achaima sal, 45 tomo. Omono rwksawi tini chwng phol baklai tongo. Boni bagwi chwng tini belai khe chini amchaini duita sub zonal borok coordination ni joto leader rok khatung khatung khe tongthok chathok khlai laina, cake ralainai, ayang pore chwng tabuk phol baklai sapai rok chwng khub anandoni bisingtwi ba tongthokmani bisingtwi no chwng tini omo khe khlai lai. Hambai, media rokno, tei naitongnai lukurokno, jotono no kha kaham, tei hambai yapharo. Tamni hwnmale tini belai khe tongthokha, belai khe tongthogo, belai khe khao tongthokmani phaio. Tamni hwnmale chwng omo hai khe waisa phano nwng hinmano, bubagra phaimani yagulo no chwng omo hai sujog rok mano. Tini chini 186, 186 number chini Maharaja, bo takbo kwthang tongkho. Tini bini achaimani sal, tini bini achaimani sal no rwksawi no chwng tini Maharaja Pradyot Kishore Debbarma bini achaimani sal no tini Kherengbar hospital o chwng TWF rok wngwi nai chwng kaisa siddhanto nahalaikha, chwng bubagrani achaimani salni twi nai chwng oroni patient rogi rokno phol phakla rok baglaiyani, dudh rok baglaiyani hinwi nai obo kok chaplaimani bisingtwino chwng tini phai baglai phaikha. Obono sanani muchungo Maharaja, chini last Maharaja, paithak Maharaja, bo kwthang tongkho, kwthang tongwi nai bini bo holongni ayuk manwi tongthung, twibukni ayuk manwi tongthung, tei chini o ha dophani borok rok chini je bini proja rokno kaham kwrwng khai bo jai jai khai kalangwi thangmanthung, chwngbo obono naio, bo tongsakno chwng phiyokmani manthung, tamo hwnle chini Tripura rajyo o chini ha tongo hinwi chwng saimano, chini raja tongo hinwi saimano, chwng o hani o Bhumiputro hinwi chwng saimano. A saimamani sotteo bo chwng tabuk oroi poroi nangwi tongo. O Maharajani bisingtwino chapjakthung, tai Maharaja tongkho abo jotono saimanthung, obono sanani muchungo, tai jotono jara Tripurabasi rokno sanani muchungo Maharajano ayuk logwi tongthung hinwi nai jotono diyai baidi. Chwng jara Hindu hwnkhe Hinduni surima mote suridi, Khristan rok Khristanni surima mote suridi. Chwng TWF bo chwngbo suri lainai ebong suri tongo ebong suri laio. Bubagra jeno bini ayuk kolok wngwi tongthung, bini omo hai kheno achaima sal, protik bosorno omo hai khe bini achaima sal phaithung. Tai oroni, bishesh khe oroni rugi rokbo hamwi bachathun. Hambai. Khumulwngni Hamarini Kokthum, Bureau Report, Khumpui.